Hello, do si mer live derbäi. D'Date solle synchroniséiert ginn. Dat ass eemol feelgeschloen. Dat war schonn op der Xbox eng Kéier feelgeschloen. Warum, weiß keiner so genau. Das, bei der zweet Kéier geet et ëmmer. Weiß ich nicht, was das ist. Weiß ich nicht, Digga. Weiß ich nicht. Egal, mir si lo a Starfield dran. Fuck, ech hätt sollte meng... Ech muss haut meng SSD nach erofsiche goen. Weiter. Weiter geht's. Weider geht's. Witzegerweis huet och mäi Stream Deck, muss ech all Kéiers d'Software mëttlerweil nei starten. Mécht iergend eppes, mécht en Update an dann ass erëm nëmme Muerks. So, mir sinn op jidde Fall hei eng Miss op enger Missioun fir ee vun deene Ranger do ze ginn. Ech stelle mer dat cool fir, dat ass esou Cowboy-méisseg. Oh. Oh ja, sehr gut. Wisch. Splittergranate. Eng Schrotflinte. Jo, guck mal. Warte, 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 warte. Zack, yep. Nee, Splittergranate machen wir op. Favoriten. Do maache mer d'Splittergranate hin. Oh, Mann, Staun. Ech hunn iergendwéi d'Gefill, ech hunn jo elo mëttlerweil op der Xbox eemol gespillt, getest an ähm, ass uewen och nach een? Do ass och nach een. Hoppla, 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 hoppla. An ech muss soen, ech empfannen d'Xbox iergendwéi méi angenehm fir drop ze zocken. Oh mäi Gott! Ah, deen huet se kritt. What? Bin ich blind? What Sau? Den machen wir weg. Ja. Bësse Bethesda-méisseg, mäi Gott. Wer kennt's nicht? Wie kommt schon lo do? Ah, do komm ich erop. Da kommen wir hoch, da kommen wir hoch. Wo ass heen da lo hier komm? Boah, op jidde Fall, ech hu mer natierlech eng Missioun och elo erausgesicht, déi gutt bezuelt ass. Awer mir si jo hei net, äh, mir si jo awer quelqu'un, hä? Nehmen wir alles mit. Splittergranaten, das gefällt mir. Ja, wir machen mat. Dat wollt ech net. Nee, wat wo nee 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 nee. Ech weess net méi wou dat war. Wou war dat dann? Op Shift, op Q. Op Q. So, den hatte man. Ah ja, uewe mat der Ëmwelt kann een och mol e bëssen interagéieren. So, e bëssen hei aus dem Feier erausbleiwen. Ja, das war nix, ne? What's out? Da kann doch einfach bei mich. Boah, das ist ja gut Damage. Warte mal. Nee. Obwohl doch. Ja, d'Steierung fillt sech ähm, fillt sech éierlech gesot äh, op der Konsol bësse méi ähm, Wow, dat war dat war gutt. An natierlech hunn ech kee Medipack méi. Boah, was mache ich denn jetzt? Sinn ech an meng eege Minn getrëppelt? Ass dat wouer? Ähm, mir hatten da elo hei nach iergendeppes Interessantes. Oder och net. Oder auch nicht. Boah, egal. Ja, ech muss lo hei awer iergendwou nach... Ey, ey, ey. Schon opgepasst, wat ech opgesammelt hunn. Ah, huet hei net iergendeen e Medipack derbäi? Ah, zerkillt mech. Ich muss lo e bësse loote goen. Ich muss gucken, wo mer hei nach irgendwo vläicht en Medipack fannen. Well déi Sau ass Level 10, ne? Dat ass elo scho keen... Äh... Ech hat zwar elo hei sou grosskotzeg en Hamburger. So. Och, jetzt haben ech erféiert. Du strengs dech och net u géint deen aneren, ne? Kennt och e bëssi Medipack. Gott sei Dank. Ich kann awer nach ee gebrauchen, du. Ich kéint nach ee gebrauchen. Gut, die ist verriegelt. Do geet net weider, do geet et raus. Okay, mir hunn net méi all ze vill. Et ass net méi ganz vill iwwereg. Ähm, mir haten awer lo natierlech emol Medipack kritt. Das ist ja schon mal etwas, ne? Dann hätte mer hei och nach eng äh, Infernum. Jo. Wa mer dës Kéier net selwer drasprangen. Dann ass dat vläit och okay. Dann ist das vielleicht auch okay. Äh, do muss man hin. Ja, do banne brennt et iwwerall. Ass awer och an senger Raumstation och net sou sënnvoll, ne? Ja, ich muss lo bëssen ich muss dem bëssen Damage man. Well bis lo ass mol nëmmen säin. Oh, come on, that's bad down. Den haben wir. 3200 Credits. Mega geil. Forschungslabor. Okay, Arzneimittel. Okay, dat ass hei so, so crafteméisseg, ne? I see. Mee do, ähm, ja gutt. Man hat elo och relativ vill Materialien elo mol verkaf, well ech net genau wosst, was ich mit anfangen soll. Awer da wësse mer dat elo. So, wir mussen heen awer nach... Ja, dat ass jo elo mega domm, ne? Gut. Hopp, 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 hopp. Net erëm an d'Feier. Nach geet et jo. Entferne Umgebungsschalen in Schiffen auspassen Orte an, in denen du dich entspannen unbeschadet atmen kannst. Alles klar. Orange. Machen wir doch. Dann äh, nee, nee. So. Aha. Regeneriert 3 Gesundheit, 2 Gesundheit, 3 Gesundheit. So, ich weess net, ob dee Verband eppes bréngt. Ech mengen net. Was hunn ech dann do hei? Status, Gesundheit. Was hu mer dann? Okay, him ass kal. Ähm, ech géing soen, da gi mer zeréck an d'Schëff. Dat ass jo dann och nach net esou. Ah ja, mir hu kee Stroum hei. Wir haben keinen Strom. Computer. Freund und Feinderkennung aktuell äh, einstellen. Halt aktivieren. Oh! Ja, den hat een éischter kéinten huelen, ne? Bon, egal. Egal. Der ass och kéinte matkommen, so. Gucken wir mal. Gucken, was so gibt. Hallöle. Ähm, ja, da fléie mer mol. Dann denken ech, gi mer lo mol hei en äh, ee vun den Ranger. Abheben. Und tschüss. Und tschüss. Also ein Astero Asteroidefeld. Da gucken wir mal. Wir müssen zurück. Mission. Ja, an dann Kurs festlegen. Ech mengen, dat ass esou e System, wat direkt esou niewendru läit. So, fléie mer direkt mol dohin. Das gucken wir uns an. Mussen hei net ähm am ganze Kostüm ronderëm laufen. Bësse méi cool, wann den hei äh, sou ronderëm leeft. Ah ja. Dat maache mer och elo mol direkt. Hei kënne mer verkafe goen. So, elo hei wichtig. Äh, nee. Waffen. Nee, den haben wir. Die kann fort. Die kann auch fort. Kann auch. Ja. Weg, weg. Die bleibt. Dat bleibt. Das kommt weg. Kommt. Ah, so. Da okay Geld méi. Ja nee Leute, so geht das nicht. Nur bis sie Geld tun so. Zeit ist ein Automat darum opgefüllt wird. So. Jetzt bin ich mal gespannt. You've got potential. Just need to see a little more from you. Wéi? Oh, you're back. How'd it go? So. I'm sure you did. And I'm glad to know that was your priority. You did what I asked, so let's go meet the marshal. Follow me. Jetzt wird's ernst. Well, hey there. We got a lot of bars in the city. All class joints. We're headquartered in the upper floors of the Rock, but we also have remote stations throughout Freestar Collective space. Helps us to identify and respond to threats more quickly. Like I said before, there are less than a dozen rangers in all, and we operate with limited resources. Thankfully, most people respect us and are willing to cooperate. In this job, your eyes, ears, and wits are every bit as important as your badge and your sidearm. Oje, laf lo bëssi méi séier hei. Du ass jo. Marshal. Hallöle. Emma. I take it you're here because you're satisfied that our new recruit can handle the job. Seems like a fine candidate, got the right priorities. All right then. Step forward, recruit. Let me have a word with you. I've got just one question. Do you pledge to defend the people of the Freestar Collective, even if it means risking your own life? Well, that's not quite the same thing, but it'll do for now. Here, take these. You're now a Freestar Ranger deputy. I'm assigning you to Ranger Wilcox for some field training. Listen good to what she tells you. Welcome aboard, deputy. Congratulations. The Rangers ain't a bad outfit, and they're lucky to have you. Wish we could throw you a welcome party, but there's work to do. We got word from a farmer on Montera Luna. She says someone's trying to take her farm, and she's afraid she might be in danger. Well, most things do at the start. Doesn't mean they stay that way. That being said, best not to assume anything. Just try to keep an open mind. Grab any supplies you might need, and let's get going. Okay. Pay Ähm, attention ech géing mer awer da gär nach en Händler sichen. Net den Automat, richtegen Händler. I'm proud to be helping the Freestar Rangers. Dat ass jo schéin. Hello. Jo. Ungeféier um halwer. Ja, da wollte ich jetzt nicht hin. So, hei ënne misst jo awer genuch Händler sinn, nee? Warte mal, das ist eng Baach. Might want to steer clear of the stretch. Lots of crime. Geh mal weg da. Hello and welcome to Terra Brew. Certainly. Please take your time. So. Oh. Okay. Machen wir mal hei. So. Wo mal ran. The UC can't be that bad, yeah? brauch elo nach een, dee mer iergendwéi Medipacks verkeeft oder sou. Selwer hallo. Dee kuckt net. Da geet direkt Blumm. Oh, hallo, ech hunn iech net gesinn. Uah. So. Tun wir dann hei. Oh. Ja, wees ich net, ob ich dat lo wen dat muss kafen. Mir verkafen awer lo mal Waffen. Zwar. Was hat du da fir eng? Oh Mann. Wat ass? Lo hannert d'Bild gaang. Jo, wann et dir do gefält. Ja, dat ass lo sou fir déi Zäit. Dat ass lo sou lues fir déi Zäit. So. Si wéilt scho gär hei bleiwen. Waffenwerkbank, guck mal. Du brauchst ja lauter so Mineralien, okay. Gut. Gut. Ah, ist die Bank. By preserving the heritage of Aquila City, we provide a vital service to those more esteemed families who've made their home here for generations. Eh, not as much as we used to. Ever since Marshal Blake took charge of the range, there was a time those Lock gang boys would be in here so often, we used to joke they ought to just open accounts. Gotta hand it to Marshal Blake, though. He's really got them on the run. Uh, one thing I can say is I've never been a hostage before, and well, I think I've had my fill of that for a while. In a word, heirlooms. Some of the old families, those descended from the city founders, store objects of value here. Yes, we've got items in our vault that have been passed down from generation to generation. I like to think that the entire heritage of Aquila City is stored right here for safekeeping. But, well, I'm the protector of that heritage. if I can ever help, just swing on by. Okay. Hallo, Moment. Hallo. Hallo. Ah. Der kommt dann, wann ech, äh, wann ech grad Ja. Mir dann äh, muss lo weiter. Oder du gehst. Nee, mech lo weiter. Nee, ich mach auch weiter. Ech sinn Deputy. Wou bass du dann Deputy? Tja, dat wéilts du wuel, äh, wuel gären wëssen. Ech muss leider gestoen, d'Spill mécht mer net esou vill Spaass, wéi ech geduecht hunn. Dat schléit mech e bëssen, dat ass e bësse vill. Bis du bass grad mat eppes um Gaang, da fënns du erëm iergendeppes Neies fir ze man. Jo, muss jo net alles man. Mee dann hunn ech d'Gefill, ech verpassen eppes. Verpasse wisou hei Saachen, dat bleift net aus. Ech si lo bei de Freestar Ranger. Ma ech sinn momentan, wéi heeschen se déi Forscher do? Kuke? Ja, déi vun New Atlas. Ah, nee, deene sinn ech net bäigetrueden. Ech si Ranger, ech si lo sou Cowboy. Sou en Cowboy, Space Cowboy, ja. Ech hunn dat cool fonnt. Cowboy Bebop. Ja. Ech hunn dem Marshall, ech hunn dem Marshall gehollef, well do war eng, eng Bank ausgeraubt ginn. Wow. An ech hu mat deene verhandelt. Jo, mee ech hunn och nach net ganz vill Action. Ech fléien am Fong just vun engem Planéit op deen anere, gell? Wéi, ass mol nach keng Raumschlachten, oder wéi? Just déi ganz am Ufank. Oh, ech hat awer schonn e puer. Ja, mee ech hale mech mega mat sou Klengegkeete grad op. An ech hunn och ee Schëff um Mound geklaut. Ech hu wéi wann der fonnt wier. Ech hunn ee Schëff um Mound geklaut. Ass et da besser? Nö. Mee elo hunn ech et. Mee du kanns awer, du kanns all deng Schëffer, déi s de iergendwou klaut oder erkeefs, Du kanns ëmmer erëm tauschen, ne? Du hues déi am Raumhafen, kann, muss an eegene Raumhafen an da schwätz du mat engem an da kanns du deng Schëff auswielen. Ja, okay. Also das lo net dat wann du eent wann du déi all eent lo ersetzt, dat dat an dat dat anert da fort ass. Komm da kucken schon eng Kéier ran du. Was soll et dann? An dann halen ech mech lo mol un d'Haaptquests. Quest. Jo, ech hale mech zwar och elo grad net un d'Haaptquest, ne? Ech sinn halt elo och. Ja, oder ech maachen och nëmmen déi Quests, déi iergendwéi interessant sinn. Ech sinn halt elo fir déi, fir déi Ranger sinn ech halt elo e puer Missiounen um maachen. Sinn zwar elo fairerweis net immens gutt bezuelt, awer du genéiss halt awer e bëssen, e bëssen de Status. Soundtrack ass zwar cool. Ja. Wann du neie Level kriss, dat ass schon. So, dicke Case ass bereet. Heescht den sou? Ja, den dicke Case. Okay. Ech hu mer Star Wars Numm gemaach. Also sou bëssen so ein ah. Generator. Cool. Ja. Muss so zum weltlichen hei. Déi Leila Pulaski, dat huet lo. Mäin heescht Joha Ren. Iwwerhaapt Star Wars, ech hu mat Ahsoka ugefaang. Ah, mir feelt elo nach déi véiert Episod, déi elo erauskomm war. Achso, jo, ech si réischt an der éischter Staffel. Véiert Episod, net véiert Staffel. Et gëtt nëmmen eng Staffel. Ech hätt méi Staffele gesinn. Nee. Déi ass dach elo réischt erauskomm. Ja. Dann hunn ech. Ech war souwisou eng Kéier ageschlof, dann hat ech dat, hunn ech dat gedreemt. Okay. Sou, komm, komm ech kucken elo meng Quests duerch an da soen ech der wéi eng sech da interessant unhéiert. Herz des Mars. Finde das Herz des Mars. Dat héiert sech dach, dat héiert sech dach schéin un. An dann houn ech hei nach Reise zum geheimen Außenposten auf den Denebola 1B. Dat ass eng Missioun fir Level 30, déi maachen ech elo net. Sammle Eisen, jo dat kann ech och. Maja, an dann huelen ech aus dem mengem Raumschëff och mol erëm den den Laser mat fir ofzebauen, de Cutter. Well dee brauch een awer ënnerwee, muss ee sollt een dee schonn dobäi hunn. Mhm. Ech hunn och iergendwou gelies, et géife just 10 verschidde Waffe ginn. Jo, Waffentypen, nee? Ja, ja. Ma ja, geet dach duer. Ja. Ech man sowieso méi Damage mat ballistesch, mengen ech. Ja, ech och, ech hunn dat och esou geskillt. Keep that weapon handy. Jo. Ja Tina, mir kënnen och eng Welle nach dono man, dat ass richteg. Looss mech just déi Quest hei nach man an dann. An d'Spréng déi sou schéin héich iwwerall. Virun allem dobaussen. Leeft ist just bësse wäit äh, iwwerall hin. Ech melde mol hei ähm, Pistolenzertifikat. Entsperren. So. Was si grad ziemlich vill mat der Pistoul ënnerwee. Weitermachen. An schon hei eng so. wonnerschéin eng wonnerschéi Waff fonnt. Ich muss die däischter Säit vum Mars reesen. Dark Side of the Moon. Since these guys don't know we're after them, they're probably not making Lo äh, bestimmt lo hei dem Doom Guy hei. Let's go and check Dem out Space those Marine. canyons. Working steady. Heads on a swivel. Extreme Solarstrahlung. Oh, hallo. Wees ech net. Nee, ich muss doch hei, ich muss doch hei hin. Boot tracks. Several pairs by the look. Eisen. Not too old either. Let's head down into the canyon and see. An zwar genau do, wou ech gestart sinn, ass dat dann. Ah, eng Höhl. Eine ah. Höhle, eine Schmöhle. Sightlines here are terrible. Wat schnappen Anything also could ich be mal bei ahead, meinem Schiff or behind for that matter. I grew up on a farm. Alter, muss ich wirklich Back when I was bis a beim kid, Schiff I laufen. used to love exploring and making maps. These canyons would have kept me busy for months. I'd have looked into every nook and cranny. Ja, looss mech mal op mein Schëff. Ech hunn der Crimson Fleet nämlech e Schëff geklaut. So, die sind mal gut. Oh, da kommen da noch. Ah, Frachtraum. Ah, ja. Hallo? Sau. Gott sei eng Granat, willst du mich verarschen? Ech hat eng Granat an der Stad geheit. Das net gutt. Well ech de Knäppche fir d'Granaten un der Maus hunn. Schleudersitz. Schnell speichern, probéieren ech eng Kéier aus. Boah, déi Dead Eye Waff, déi mécht zwar gutt Damage. Ech wëll och een anert Schëff. Ech hunn hei nach ëmmer déi Läiche leien an ech weess net wéi ech déi Läiche lass ginn. Ech mengen dat eent mécht och sech sou wéi wann dout wier, well do huet grad de Butz gewackelt. Ech fannen dat éischt Schëff zwar iergendwéi cool wat s de kriss. Ja. Mee et ginn halt och besser, et ginn halt besser. Ja kloer. Awer de Millennium Falke wor och e Pile of Junk. Ja. Do ginn et awer keng besser Schëffer. Oh, nëmme well et den äh, Castle Run an 12 Parsecs gemaach huet. Ey, dee kann alles. Sta den, den, äh, den huet Frachtraum. Ass schnell. Nom Castle Run op jidde Fall bësse manner Frachtraum. Ja. Äh, dat war eng äh, Dingens. War nach eng eng wie heescht dat eng ah, eng Kapsel drin eng äh, ja, du wees wat ich mengen. Wahrscheinlich net, mee dat ass och egal. Nee, irgendwie net. Ass egal. Meißel, Schüssel. Wo ist da mein Schleifer, Pflanze? Reminds me of the time I was half out of my gourd in Hopetown. wëll mäi Cutter, wou ass deen? Iwwerall déi Minnen hei. Hu de Cutter verkaaft. Da wor net gutt. Dee brauchs de awer. Ja, ech weess, ech weess och net wou ech en erëm hierkréien. Hallo? Mensch. Ui, en décke Wuerm. Oh nee, ech weess wou ech en hunn. Oh nee. Deen ass net op engem Schëff, deen ass oh, an der Frachtkëscht bei den äh, an, an New Atlas do an der Frachtkëscht. Oh nee. Sou, da fléie mer nach een halft Joer eng Kéier zeréck. Oh, sou laang ass net ënnerwee. Nach esou en décken. Oh, Alter. Na. Bist du? Tina langweilt sech. Tina wëll lo Valorant spillen. Alles Pescht. Oh Gott, ech si sou domm. Tina wëll erëm zeréck an den an de Karting-Sëtz. Ja. Kar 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 Kartsëtz. Ja, cool fonnt. Gesäis mol. Awer einfach ultra deier. Ja, riech mal mol eran. Ah, ja, das das deier. Boah. Ja, mee wéi gesot, also ech menge meng Pneuen, do konnten se dono neier drop man. Nee, deng waren dono nach wéi nei. Déi si méi nei ginn während dem Fueren. Entschëllegt, ech war och lues. Dat ass ok Tina, dat ass och ganz ok. Boah, hues der hues der d'Äerd hei schonn eng Kéier ugekuckt? Ja. Echt net schéin. Nee. Jameson Alpha Centauri System. Déi Loge. Landen. Ganz ouni Waasser an ouni Vegetatioun. That don't concern me. Well now, look who's here. Miss Wagner called in the cavalry. Except it ain't much of a cavalry. I Ech suggest iessen you turn iwwerhaapt näischt, around ech hat and virun den walk Chicken away while you Nuggets still ess jo och can. kéinten iessen. Firefight here could get messy. Some good Wollts du old-fashioned net? talking might be the ticket. Mam Sarah. Wat, wat nee, iergendeppes vun Iessen hei geschwat huet. You think you're in a position to make demands. A meng Eltere sinn Well, och hei, I've dat ass got jo schéin. news Hallo for you. Mamma. All you're getting from me is a shallow grave. So, got Oh, any last easy. words I should try to remember? Oh, I think it does. Sou, wou war elo mäin Zëmmer? Ah nee, ech meng mäint war nach méi erof. Ja, super. Ah, dass ech virdrun an déi Minn getrëppelt sinn, direkt freckt. Sou eng Minn? Ech hat lo gemengt eng richteg Minn. Also eng Nee. Minière. Also Nee, eng... nee, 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 nee. A wou ass da mäin Zëmmer? Oh Gott, lo muss ich eng Kéier mat hir schwätzen. Mir wat dann Over awer dat do? here! The Free Nee, Star dat war net dat do. Rangers. Wat dat do? You've, I'm Ranger Emma Wilcox. Ech hunn nach kee sou Yoga-Zëmmer. Wat ass dat do? Ech mech verlaf. Ah, et war dach dat do. Ah, do ass och meng Këscht. Cutter nehmen. Sou. Sou. Back behind the house Elo ouni erëm bei d'Schëff ze lafen. Einfach, elo gi mer einfach. Oh, there's one other thing. Thank you, ma'am. All right, deputy. Keep that weapon handy and your eyes sharp. Soll. Since these guys don't know So. we're after them, they're probably not making an effort to hide. Da gi mer op de Mars erëm. Ech nennen en och gäre Bruno. Wees net Mann, dat ass wierklech, also dat ass mol keen Touche wäert, gell. Several pairs by the look. Not too old either. Let's head down into the canyon and see if Ech ginn elo op de Mars erëm zeréck. Ech nennen och gäre Bruno. Bruno Mars, Tina, Bruno Mars. Oh my God, okay, dat war awer wäit hiergeholl. Geet. Ah, dach schon. Sightlines here are terrible. Anything could be ahead, or behind for that matter. Oh, a bit of a hair trigger there. Oh. Aktualisieren. Hast du da Röscher nicht mitgespielt? Itzi bitzi. Mhm. Ja. Das heißt, ziemlich düster. Au. Dummes Vieh. Ech och hei guer net ouni Luucht ronderëm lafen. Boah, nee, okay. Ist tatsächlich däischter. Ja, an der, ja, okay, an der Höhl springt den natürlich net méi sou héich, was dann do. Ja, du hast Gravitatioun aneschters, hallo? Looks like we're heading in the right direction. An der Höhl, um Mars. Ja. Nee, dat Ist doch logisch. Ma dach. Einfach Physik, dat do, hä? Du hast doch keinen Plan. Dat war et! Ee Steen ofbauen an dann ass d'Missioun fäerdeg? Wëlls du mech verarschen? An dofir sinn ech eraus op de Mars komm? Fick dech, Mann. Dat do hat dat net kéinte selwer man. Den Steen ofbauen 5 Meter vun der vum Höhlenausgang ewech. Oh komm, da kucken ech mech och nach bësse méi an der Höhl hei ëm. Ech hu gläich keng Muni méi. Was ist denn hier los, Leute? Tetrafluorid. Ah, ja. Ja, aber auch net ganz gären ëmmer Begleiter dobäi, déi nerven mech wéi. Eng Shotgun. Oh, déi man awer gutt Damage. Jo, jo, dat ass richteg. Wo sinn se denn? Mein, du bauen ich grad näischt mat. Allen! Eisen! Never let a carcass go to waste. Sogar nach Eisen. Oh Gott. Okay. Nee, okay. Zum hei nach. Aluminium. Aluminium. Ah, wann de Scanner um mech kritt en de Wee um Buedem gewisen. Oh. Ass zwar Fuuss, hä? Ech wousst dat net. Beschwéieren ech mech lo net méi iwwer New Atlas. Dann ähm, hat meng eege Blödheet. Komm, wann schon hei sinn, dann gi ech mer dat do uewen um Bierg och schon eng kucken. Nee, nee, mir maache gläich eng. Net an d'Bett. Ech hu Bläi fonnt, dat kann ech net einfach leie loossen. Ech kann och net oprafen. Ech si gläich, Tina. Pardon, ech hunn haut missen nach eng Kéier spillen, well well ech esou schlecht war. Wéi du war sou schlecht? Well ech esou schlecht gekämpft hunn. Nur nach irgendwie Fähigkeiten, wie weiß ich zählen oder so. Ne? Oh mein Gott, oh nein, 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 nein. Uh, ah, jetzt Strahlung rum ziemlich héich. Was soll man? Eng Platzwunde. Okay. Ich mein, kriegen nur noch ein Auto oder so, ne? Für die Planeten. Ich mein, du warst etwas. Du wo steht die Raumschiff, da gibt es schwer méi lohnen ze klauen, dat gesäit méi schéin aus. Oh nein, ich hab eine Platzwunde. Grand Theft äh, Raumschiff. Ich hab Kobalt fonnt. Cool. Cool. Ja, geil. Ja. Verlassener Bunker. Mat engem Raumschëff virdrun. Sou verlooss gesäit dat elo guer net méi sou aus. Boah, e riese Schëff. Riesen Täissel hei virdru stoen. Wo kënnt dat Viech da lo hier? Steht zwar emol hannert eis, willst du mich verarschen? Riesenvieh, ey. Tina, ech kucke mech just nach eng Kéier ëm an da wier ech dobäi. Ech muss just nach e ganzt Camp vun 150 Leit ëmbréngen. Ah, easy. Luftschleuse. Smith? Mir ass och richteg waarm grad. Ech soen iech, mir waren eng Zäit laang net gutt, wou ech doheem war. Hei sot se mir, et ass och vill d'Hëtzt. Sot ech, jo jo. Schiisst net. Oh, it ain't exactly the farm that's special, but that ain't none of your business. Oh, et war zwar och elle waarm, muss ech soen. Don't recognize the uniforms. Guess I shouldn't be surprised. It's like the major said. No den 10 Minuten war der wierklech schon naass geschweesst, gell? Forgotten. Forgotten our sacrifice. Forgotten how we were betrayed. Verstinn ech och wéi déi kënnen wann déi fueren bei der Formel 1 wéi déi kënnen e Kilo wat wat ass e Kilo verléiere während dem Fueren oder sou. Is that so? Well, we're mighty comfortable right where we are. Equinox What's déi more, hunn ech mat. we've got numbers. Seems to me you're playing with a weak Ech muss och hand. onbedéngt mol dat Schloss So, knacken äh, got any last skillen. words I should Ech try kann to nach nix. remember? If you think I give a damn about the Freestar Hochgeschwindigkeitsdatenkabel. Rangers, then you've got no Geil. idea who you're dealing with. Matter of fact, that just makes it even more fun. Munitioun, dat Air geet 'em ëmmer. out, boys! Ech sinn och gläich hin. Ech muss just nach alles looten. Oh mäi Gott, wéi soll ech déi do dann. Hunn och schonn um Mound ugefaangen Aussenposten ze bauen. Ganz staark. Ja, déi besteet awer elo just aus enger Antenn. Ähm, en Dénge fir Stroum ze man an enger Loftschleis. Ja, an dat war et, glaub den, an dem Bunker hei, oder wat? An dem Bums hei. Nee, ech hätt gär e Schëff, wat krass ballert. Hurensohn. Ballern Lescht a Versuch, schnell. lescht Versuch. Ech hunn äh, schnell gespäichert, dat heescht, ech sinn net méi esou wäit ewech, ech sinn direkt virun hinnen. Ja, ech huele just nach, ech klaue mer just nach dat Schëff an da sinn ech fäerdeg. Hie spillt just d'Spill enke séier duerch an dann kënnt en. I'd bet my badge that Warm times ahead. Stay frosty. Weess ech net, ech weess net, ob ech sou laang nach hei kéint sëtze bleiwen. Ech kréien e bëssen den Hënner soss wéi. I'd be have done that a time or two. Moment, dat ass awer elo net mäi Schëff, wou ech grad agebrach sinn. Wier awer och witzeg. Nee, dat ass awer och net mäins. Was? Was dann d'Personal vun dem Schëff hei? Anstatt einfach solo mat, war dat elo for free oder wat? Gesäit esou aus. Oh, ein nice, nice Schëff. Oh, well ech kann noch Sache klauen. Du ass net mäin Schëff. Jo, lo ass et mäins. So. So. Meins. Ja, Bildschirm no vir gekippt. Abheben. Ah, déi hunn Ofenhandschuhe, kuck mol un. Ganz stark. Ah, dat do ass dach mol e besse bessert Schëff. Thank you very kindly. So, ech fanne keng Medipacks méi. Dat huet och 20 Punkten ze verdeelen, also 20 Energie ze verdeelen. An nach zwee doran, een an d'Schëld an da kënne mer wéi schnell fléien? Komm mir kucken dat mol. Really? Guess you've led a pretty exciting life. Maybe the less I know about that, the better. Let's search the area. Maybe we can find something that explains what these guys 124 ass zwar lo net sou schnell. Hm, likewise. Oh Mann, ech Okay. mengen dat do ass e mega schwéiert Schëff. Schnell späichern an ich bin raus. Ja, ech hu grad e richteg schwéiert Schëff kaaft. So geklaut. Egal. Klaut den du. Ich mein, die hun och ëmmer déi selwecht Bewaffnung, ne? Ich mengen. Speichern an überschreiben, ja. Beenden, jo. So. War vill gerappt. Steen ofgebaut an e Schëff geklaut. Ech si stolz op dech. Oh, Valorant huet schon en Update. So Tina jo. Schon awer net nogelauschtert. Tina ech hunn der nogelauschtert. Oh ja, huet deen eng Kéier an sengem Liewen nogelauschtert. Kuck wien sech, kuck wien sech mengt. Dat ass wéi mat Leit de Geck man, déi ze lues fueren, awer selwer keng 10 Ronne kënne fueren. War mer schlecht. An du waars lues. Kënnt nach uewen drop. Ja, mee och dat war mer schlecht gëtt. Mä net nëmmen. Net nëmmen. Sech keng Excuse ze schued, he? Ja, ech mengen, nee, mäi, meng Angscht war zwar och einfach, wann ech mech elo dréinen, da katzen ech direkt. So, ech kommen direkt erëm. Ech muss mäi Gedrénks siche goen. Juppuu! Tina, du bass jo mol nach net am Spill. Warum? So. Keng schéi Waffen am Shop. Ähm. Nichts da. da. Skin ja, du warst dabei. Ja, ich war dabei. Live dabei. Ähm, ich war auch, ich war direkt hanner der am McDonald's. Ich hab gesehen. Okay. Ähm, an se hunn esou eng Studentin wahrscheinlech am, an der Kees stoen. Jo, se gëtt nämlech net eens. Ech hat, ech hat, ech hat nämlech och gesot, kuck, ech hunn zum Steve gesot, kuck, de Kéis ass hannert eis. Sot, ah, dofir ass d'Geld do. Den Aarsch. Jo, déi ass net eens ginn. Ech hunn zwou Saache bestallt, also mir haten eng grouss Bestellung gehat, well ech hu fir de Steve huet nach bestallt, dann huet eppes fir d'No matgeholl, dann ech hu fir d'Tina eppes matgeholl, ech hu fir mech eppes Hunn geholl. gemierkt, Dir huet relativ laang gebraucht fir Jo, ze mee ech hunn bestellen. zwou, pass op, ech hunn zwou Saache bestallt, gell. Ech sou, also eemol e Big Mac am Menü, jo, Ja. an dann e McRib. Ee Moment, an do war et scho fäerdeg. Zwou Saache bestallt, do war et fäerdeg. Ja, Do huet si ja. dat nach eng Kéier alles widderholl. An huet se gefrot, Ass dat alles? Ech, äh, nee, nee, nee. Nee, dat ass net alles. Et kënnt nach, et kënnt nach vill. Déi aarm Madame. Awer se huet Lëtzebuergesch geschwat, do war ech, do war ech schonn direkt verblüfft. War Dat schonn. huet meng Commande awer net verstan. Du hu ech awer misse bei dem nächsten op Franséisch erklären, dat ech ze vill bezuelt hunn. Awer bei mir war awer alles richteg. Wéi ze vill bezuelt? Maja, ech, ech wollt, ech wollt een Big Mac Menü mat amplaz Fritten Chicken Nuggets. Ne? Nee, dat geet. Nee, dat geet dach guer net. Ech, jo, mee ech hat, dann hätt mer dat jo kéint, ech hunn ëmmer gemengt, dat géif goen. Nee, dat geet net. Ech hat gemengt, du kéints 6 Nee, Chicken Nuggets amplaz nee, vu dat geet Fritten. net. 6 Chicken Nuggets ginn et am Menü mat Fritten derbäi. Oh, dat ass vis-à-vis. Do kanns de amplaz Fritten, do kanns de amplaz Fritte kanns de, kanns de en, kanns eppes Besseres Beim huelen. Kinnek vun de Burgeren. Ja, do kanns de, du kanns Chicken, Onion Rings huelen, Chicken, Onion Rings, Chicken Tenders oder Chicken Nuggets. Ja. Nee, ech si kee, ech si kee Fan vu Burger King, muss ech soen, wéi dass. Mä ja, an dunn huet et mer nach Chicken Nuggets am Menü ginn. Ja. Du hat ech einfach zwee Gedrénks. Ja. An dunn, ech kuck, ech zuele sou mat der Kaart, ech tippen mäi Code an, ech hunn net gekuckt, wéi vill ech bezuelen. Du kucken ech den Ziedel, Moment, fueren ech weider bei déi nächst, ja, ech mengen, hatt huet eppes falsch verstan do. An du krus dat rembourséiert, awer natierlech cash. Bon, ënnert dem Stréch muss ee soen, du hues eppes falsch verstan. Nee, net ganz. Ja dach, du kanns jo net einfach, du kanns jo net einfach hei soen, ech hätt gären e Big Mac am Menü a looss d'Fritten ewech a maach mir Nuggets derbäi. Hä? Ja, Nee, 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 dat wier nee. am McDonald's wier dat och esou, dat ass ok. Nee, dat ass net esou. Ok. Dat sinn déi net sou cool. Also Okay. hale mer fest. Ja, awer d'Nuggets si besser. Hale mer Ja, fest. d'Nuggets am McDonald's si wierklech déi bescht. Du hues Ja. eppes falsch verstan, a well d'Madame nach net laang do geschafft huet, ass si guer net méi eens gi bei mer. Ja, mee hatt huet trotzdem aus mengem Chicken Nuggets e Menü gemat. Jo, well s du jo och esou komesch Saache mam Menü do gefaselt hues. Ja, okay, mee okay, ech weess, dat ass erëm alles meng Schold. Wisou flackert meng Maus da lo? Dat hunn ech guer net. Awer et war, et war, et war en Deel vum Problem. Nee, et war en Deel vum Problem. Ech war en Deel vum Problem, dat ass scho richteg. D'Madame war halt nach. Äh, Mee et hätt awer och da nach kéinten och soen. D'Madame war nei, d'Madame war schonn iwwerfuerdert mat eiser 150 Bestellungslëscht. Ja, ech hunn ech hunn och héieren, et huet e bësse gekrasch, wou. Wou s du laanscht waars, jo. Dir bestellt Saachen, déi ginn et guer net. Fifty Shades of Carina, Fifty Shades of Aika. An déi hannendrun, déi wahrscheinlech hir gehollef huet, déi huet wahrscheinlech just d'Ae verdréint a gesot, Du muss driwwer stoen, du muss einfach driwwer stoen. Gëff deem einfach iergend eppes an dann hoff, dass en ni méi erëmkënnt. Nee, si hu mer d'Chicken Nuggets Menü ofgehal an du war et dat. Gesäis de? En huet zwar zwee Menüe bestallt an dann och nach Geld gespuert derbäi. Nee, nee, nee. Si hunn hir Chicken Nuggets erëm zeréckgeluet an. Ah, du krus déi ewechgeholl? Ja, ja. Ah, ma dat ass well lame. Ah, Kratz Schëld do, ey. Letzter lebender Verbündeter. Déi war schlecht, déi war schlecht. Ech noch keng Ghost geholl, ech sinn einfach mat der Classic eragaangen. Was ist da lo lass? Ja, puer mol. Déi ass och net nei, déi war vun Ufank un dobäi, just e bëssen anescht. Wat déi Map hei? Ja. Dach, déi Map, déi Map hu mer dach scho puer mol gespillt. Jo, du hues insgesamt scho laang net méi gespillt, Tine. Das ass e bëssen, das ass e bëssen ugepasst. Oh so! Uere schnell. Ech muss mal opstoen, den am Auto nach botzen. Hier ich bei die Olle fuhren. So, wo gehen wir da lo? A, B oder C? Oder 6? Den hat man. Lo gehst du hei. Ja, wenn man so Ghost, wenn man so, oh Mann. Mal sein Ghost äh, oder sein, also sein Echo run hunn, da muss man bësse méi, da misst een eigentlich bësse méi rushen. Letzter oh. lebender Verbündeter. Alter. Den Huren. Ja. Mat Echo muss du eigentlich méi rushen. Well soss, soss ist jo keen. Wenn Ist okay Rainer fir deen. einmal loslegt, ist sie nicht aufzuhalten. Das möchte ich gern vermeiden. So. Nee. Ech si mat menger Wendel ënnerwee, dat heescht ech treffen erëm guer näischt. Du hëls lo schon d'Wendel. Ech, Ma jo. ech man lo réischt meng Spectre an. Okay, mir misst dach genuch Credits zesummen hu wann s no zwou Echo-Ronne fir. Den zeig ich's. Nehmt das! Ja, theoretisch schon, du hues recht. Natierlech, gesäis de. Ech hu meng Wendel, da stierwen ech. Ech hunn deem nëmmen 80 gedréckt. Do steet een. Ech muss vläicht och e bësse Guardian probéieren. Drecksblenden. Ohne Momme blenden. Plus sind der zwee Stéck gell? Zwee Stéck déi blenden. Wat fir Blender? Tja. Ah, déi Ronn do, ech meng déi, déi gëtt och. Glaub, glaub déi wird nicht so gut. Ja, well ech dunn frustréiert war, dass ech keng Chicken Nuggets krut, äh, hunn ech mer dann den Owend da gemaach. Ah, ass awer net dat nämmlecht. Nee, Muss iwwerhaapt een- net. En plus waren se aus dem Airfryer. Also Ah, war nee. mega hell. Muss een einfach sou soen, also McDonald's Nuggets ass schon. Ah, ech, ech muss Das ist schon soen, krank den gutt. neie Big Mac, äh, dee schmaacht mir net sou gutt. D'Zooss ass, schmaacht anescht. Nee, d'Zooss ass minim, also nee, das, das haaptsächlech d'Brout dat aneschters ass. Wierklech? Ech fannen d'Zooss schmaacht anescht. Wann d'Zooss schmaacht. Kann dat die, die, die war nach ëmmer sauer. Ja, si huet Dier drop gespaart. D'Brout ass vill besser ginn. Ja, méi déck, ne? Ja, méi fluffeg. Ass méi voluminös. Zeit für Explosionen. Da. Waasserreen. Ech fannen den neie Big Mac mega. Also. Ja, awer déi Curryzooss, déi se mëttlerweil bei den Chicken Nuggets hunn, déi schmaacht awer méi schaarf. Ja, dat fand ech och gutt. Ech weess net, ech hat nach ni nach net esou laang äh, Curryzooss geholl. Boah. Wieso gi mir duerch d'Mëtt? D'Mëtt ass einfach crap. Wir ginn hei iwwer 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 Nest gi mer déi ganz Zäit geholl. Hie spillt mat Ghost. Ein ass er ist ein Genie. Schon nach net ee Kill gemaach. Bëssen onangenehm. Ech muss mat der Spectre spillen. Leute, gitt doch net ëmmer iwwer d'Mëtt. Ech hunn der zwee bis elo, also. Ja, komm hei, wat, was soll das denn? Komm, ech kafen nach e Bot. Wir sehen uns drüben. Ja, ciao mit V. Ciao, Kakao. Ah gut, wann wir lo steppen, dann ass och egal. Schnapp sie dir. Granate! Gefunden. Zerstört. Hannen. Wow. Fuck, Reyna, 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 Reyna. Wow. Nee! Oh, ech hat net gecheckt, dass d'Zello do kënnt. Tina, die. Ah, pass raus, du passt du net. Okay, déi Ronn hu mer. Awer hien ass och tot. Ja. Ech mengen, déi wieren mir fort komm do. Den Andrew scho fäerdeg mat Starfield. Jo, vläit kucken ech awer nach eng Kéier bis eran. Ech hat elo am Ufank, also elo fir fir den Owend unzefänken, eng Kéier bëssen a Starfield eragekuckt, awer So als, Tina wollt jo äh, onbedingt ja, Valorant spillen. Ech spillen jo guer net gär, gell. Ist jo wierklech guer net mäi Fall, dat Spill. Ech reege mech och ëmmer sou op. Eigentlech reegen ech mech guer net esou vill op. Et ginn net esou vill Ronnen, wou ech mech wierklech opreegen. Déi gëschter war halt einfach frustréierend. Ugeteased ze ginn, ze gewannen an da fäerdeg gemaach ze ginn, ass net schéin. Ech hunn leschers festgestallt, datt ech iwwerhaapt keen aggressiven Spiller sinn. Ech kann der ähm, puer Wiederhuelunge vu Formel 1 Ja, an ja. Overwatch weisen. Ja, mee anscheinend gehéiert e Controller zerstéieren zum Normalfall bei Fif bei Leit déi FIFA spillen. Ist ja aber kein FIFA. Spike in B. Nee, déi sinn zwar och, äh, uff. Déi sinn zwar net schlecht op den aner Team, gell. Ech kréie guer kee Ja, Kill. Letzter lebender Rex Verbündeter. Sniper. Ja. Makellos. Die ist scheiße, die Runde, die Ey, ist dat makellos, scheiße, dat die huet sech Runde. grad fir mech e bësse makellos unhéieren. Ihr könnt meinen Robos vertrauen. Makellos. Sie hatten erst eine Fehlfunktion und den Ich muss Finger eng, zu nicht äh, vermissen. Eng Echo spillen. Ja, ech man och eng Echo. Oder eng liicht Schëld oder eng Spectre, mee dat, nee, da léiwer eng Echo. Komm awer mat der Sheriff, dann ass se hallefweegs Echo. Echo. Ja, dann hätt ech se och kee Bot dierfte kafen. Ja, dat ass egal. Da ginn ech och Echo. Dat wor e coolt Spill, Echo. Ja, dat ass ja. Hu och an der Pandemie vill gespillt. Oh, Cool, ja. Ich hab mal deemools mam Petz gespillt hunn. Nee, mam Petz hate mer ähm. Jetzt geht die Party ab! Letzter lebender Verbündeter. Mam Petz hat mer ähm, da lo méi Valheim. Äh, Valheim gespielt. Ja, dat wees ech. Ech hat gemengt Echo awer och. Nee, nee, nee. Bei wéi enger Community hu mer? Du mir hunn nach iergend enger Community do matgespillt. Dat war awer meng schon du mam Jo. Hey, du warst du awer och dobäi, wou mer déi laang Bréck do gebaut hunn. Du har net an enger Community gespillt. Ach, ech hat gemengt, du wier fir eng Community dobäi gewiescht. Na, ech krut ëmmer Panz gerappt, well ech Minneschächt gebaut hunn. Ja. Awer dat huet och iergendwann, du hues déi esou vill ofgebaut, dat dat ferm geleckt huet. Jo gutt, dofir kann ech jo awer net. Dat Spill sou lame ass. Ass jo awer e bëssen. Muss dat jo awer e bësse verdroen. Oh ma fick deng Mamm! Boah, dat war en Hit. Zara nëmme mat Operator ronderëm. Da sinn nëmmen Operator ënnerwee. Déi Ronn, also dat do ass, also déi Halschent ass definitiv verluer. Also do ass keen Zweifel méi. Pain in the ass déi do. Kéint een awer mol erëm eng kleng Ronn gewannen, oder? Wier awer ok. Déi zwar lo net, awer. Dat ass nach net dramatesch, eng 2, 5 ass ëmmer nach. Ah, Mee kuck, dat hei esou, dat hei esou, déi si besser. Déi sinn einfach besser an dann kann ech mat liewen esou, ja, déi verléiere mer, ass ok. Kann ech mat liewen. Dat nervt awer, wann s de knapp, du knapps Géigner gesäis, schonn hues de eng Kugel am Kapp. Ja, dat nervt och. Soll mer net mol A huelen oder sou? Wah, da komm ich wah. Wah. An ech hunn e Kill mat menger Ult gemaach, ass och flott. Also Gecko geet eng Echo. Äh, den huet der Virdel schon. Ah ja, äh, du. Ja. oh Mann. Wow, sind die assi. Die Zeit hat lo einfach wossten. Du bist noch nicht fertig. Ah, merci. Aber fick dich! Dreckshouer, du. Entschëllegt. Trainer vun hanne geholl. Also. Sinn och frou, dat ech hei net méi grad esou lues muss sinn, wann ech mech opreege beim Spillen. Hei kënnt net direkt een an d'Kummer tocken. Awer den Noper vun niewendrun. Nee, den Noper vun niewendriwwer ass dat. Ass dat dee vun niewendriwwer, okay. Dat ass deen, deen ëmmer eroftockt. Dee war awer anscheinend nach ëmmer esou. Eng wann se en Hyundai i10 fiers oder so. Ich bin euch auf der Gut, Spur. okay. Tina ist so dat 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 Chase drop, Chase drop! Ja. Wie kann den da net? Ja, wann Tina, du geh nach schéissen! Ge nee, laf, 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 laf! Oh shit. Ja. Du wéint der sot mal laf. Well en defused huet. Nee, du hues, Ja. du hues net dee kritt, deen defused huet. Ah so. Ja. Leider net. Ah, ups. An deen huet deem seng Operator lo einfach matgeholl. Oh nee, meng Maus ass scho rëm mega lues. Mee hues du kee Knäppche fir se anzestellen un der Maus? Ech hu guer näischt. An zwar, okay, lo. Bin dann mal weg. Ich muss meng och ëmstellen. Fir wat hat ech meng da méi ëmgestallt? Ah, fir Battlefield, ja, richteg. Do ass se, hunn ech se gäre, hunn ech se léiwer méi lues. Oh mäi Gott! Ah, d'Sar soll sech mat senger Operator hei, d'Sar soll, hm, d'Sar soll sech emol kräftegen op dee Laf do setzen. Ass auch vun hanne erëm ugebumst. Sorry, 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 sorry. Ah, brauchst dech net ze Ja, entschëllegen. sorry, Sowieso, sorry, sorry. sowieso fir den Oosch. Operator. Ach, deng Mann! Ech war lo kuerz virum virum Crit Rage hei. Äh, Rage Quit. Virum Oh, Crit Rage. Dreck do. Das ist du nervig. Keng Chance, gell? Hei gëss wéi schwaart gebumst. Ja. Wir werden hart gebumst. Oh, niemand als Herrsche können wir net méi sëtzen. Schéiss dat mat menger Wendel, gell? Ech gi geckeg. Du brauchst och op der Toilette net méi ze drécken. Schenken ze eis deen elo? Oh. Nee, do Nee. kommen se. Ja. Oh mein Gott! Oh, yes, Mann! Yes, Mann! Se huet keng Operator! Obwuel, dach, se huet Geld zu Frex, da keeft ech erëm eng Operator. Sprengstoff? Aufgeben. Langeweile? Mit mir eher nicht. Na, ech weess net. Na. Okay, lo bëssen Aim-Training hei. Tina, Tina, so dat dach net ëmmer. Oh, Spaß. Oh, Spaß, das wär egal, wéi héich mer verléieren. Ass egal, wéi hart mer gebumst ginn. Ech hu Spaß. Yoru muss mal ein bisschen zurechtgestutzt Ass e werden. bëssen, äh, bësse sadistesch, Tina. Tina, wa mer, wa mer am Asterix-Universum wier, wier mer d'Réimer. Jo, awer hefteg. Knallkopf. Ma geil, du fick mech dach, dat gëtt et dann net. Ich könnte von Handy, ne? Nee, ech wollt mech hanne op der aner Säit laanscht drécken. Dat ass op B. Ja, bestëmmt och. Pass op, Sepp. Pocht sech bei eis. Pass op, pass op, pass op, pass op. Neon minus 160. Shit. Wéi dat sech och schon op et geschoss sech ëmgedréint hun huet mer direkt eng Kugel verpasst an och rëm an de Kapp. Ech wollt am léifste mellen. Mee vielleicht sinn se einfach just besser. Ech meng du schéiss op eng Läich. Ja. Wow. Stand, wo stand da? Ein Gegner übrig. Meine Ult ist bereit. Lade nach. Muss los. Come back. Fragezeichen. Vläit. Letzte Runde vor dem Wechsel. Punkt, Punkt, Punkt. Letzte Runde, um unsere Cracks und Fähigkeiten einzusetzen. Verschwendet nichts. So. Waffe da. Waffe hier, Waffe da. Wir sind in Kanada. Gib mir Bomb, please. Kann ich nicht. Da. Also ja, Ah, ja, macht Sinn. Ja. Ja, kann man sengem Monster planten. Oh. So. Babuschka. Ech kucken nach e bësschen no hanne, gell? Ech kucken och no an. Sinn hei Ech im hun Mac. och äh, Dingen do. Merci fir den Heal, Tina. Ech noch lo net. Moment. Schon gesteppt. Keinen erwischt. Letzter lebender Verbündeter. Oh Mann. Gefunden. Botti ist offline. Nice. Ah, den huelen se awer net méi. Ja, nee, mee ech wier awer nach gär fortkomm. Ass egal, bréngt bréngt elo souwisou Ja, et war näischt méi, déi dat ass lescht elo Ronn, alles, ja, dat ass elo alles fort. Ah, ech hat nach Ult, scheisse. Seitenwechsel. Eng Kills gemaach, dat geet. Comeback? Fragezeichen. 6 12 Scheisse. Schon 3 11. 5 12. Oh Gott, ich muss. Ich weiß nicht, mein geht net gut. Hm? Pardon. Dir geht net gut. Nee, mir geht, Schéieren. das ist grad net gut, gell? Mhm. Dat ass dat McDonald's. Ja. Das bei mir, bei mir ass dat wierklech sou. Also Mac McDonald's, dat ass bei mir. Wie, wieso ass dat sou? Virun 10 Joer huet dat keng Problemer, huet dat näischt mat mengem Kierper gemaat. Awer elo, Ja, weess de, elo, du verdréis och halt einfach näischt méi, gell? elo muss ech eng Woch laang faaschten dono an äh, an äh, brauch net ze lafen, well ech dauernd um, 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 um Schwiewe sinn. So. Ah, kommen die Mein B Gott, oder A? mein Gott, wie d'Reyna mer einfach einen Headshot mat der Sheriff setzt. Brauche Hilfe. Das ist aber eng krass Waff. Fast leer. Das war's. Dat Reyna ass net koscher. Dat Reyna ass net koscher. Behal, dat muss man mal am Blick behalen. Dat muss man, muss man am Blick behalen. Spike in B. Tina och net. Tina ass och net koscher. Was denn do lass? Ech hunn se net, ech hunn, ech hunn se héieren, awer net gesinn. Letzter lebender Verbündeter. Da verhale mol wat d'Reyna mécht, kucks mol. Oh, Ja, das war, gut. ah, war, war, war gut gemengt, war, war okay. Ich weiß, Halt, Timing was war halt getan dumm. werden muss. Ja, das hat och elo kéinten, das ass och elo bal hei an der, an der Zaang gebumst ginn, ne? Er hat ihn fast in der Zange gebumst. Komm, ich geh op A. I'm going A. I'm going A. I'm coming A. I'm, I'm coming and then. Uh, jo. Ah, si vill Plazen zougemaach ginn. Ah, die kommen A. Äh, B, Entschuldigung. Hm, jo. Fein. Dat hunn ech mer bal geduet, dass dat do wäert laueren. Ah, ma ja. Du misst ja, hier stoen. Wee. Ein Gegner übrig. Fuck, Mann. Geil nervt mech éischter wéi de Trainer. Hu ech eng Marshall opgeraf, déi bréngt mir awer net vill. Ja, ech mengen, déi ginn op A, oder? Hatt alleng, ja. Ah, das ist nein, okay. Spike platziert. Ja. Spannend. Granate! Hohohoho! Ja, Diffuse muss er trotzdem, ne? Wo ass et dann? Ah, do. Ja, nice. Nice. Dat war, dat war gutt. Dat waren 3 Kills an dëser Ronn. Ich liebe Explosionen. Und dat mat der Ghost. Woo! Keiner hat mehr Feuerkraft. Hätt gern een eng Marshall. Pack das. Nee. Gutt. Dann scheiß drauf. Dann scheiß drauf. Kriegt halt keiner Marshall. Präisënnerscheed tëscht der Marshall an der Operator. Ja, mee d'Operator mécht ja och wesentlech méi Damage wéi d'Marshall. D'Marshall muss den Headshot man. Ey, ech hu muer nach esou vill ze dinn. Oh, fick. Express. Body steht. Ja, ech stecke mol hannen of, net dass se vun hannen iergendwéi kommen. War dat elo e Fuerz? Alter. On B, on B. Wieso? Dat huet sech Stullfreck gemaach, oder wat? Letzter lebender Verbündeter. Oh, dat gëtt et dann net. Ja. Ach, dat gëtt et. Spike platziert. Makellos. Ech hu mol net gesinn, dat sech mech mat. Hm. Ich hab genug von denen. Muss los. Wëlls du mech verarschen, du dommt Kallef, du? Wëlls du mech verarschen, du dommt Kallef? So. Das ist mir scheißegal. Mat engem Kill méi brauchen sech net ze bretzen, ne? Schnapp sie dir. Boah, Tina, kannst du mich lecker healen? Für dich. Ah. Granate! Nicht beleidigen. Fuck. Gegner in der Mitte. Und tschüss. Hey. Einer tot. Fein. Ja, lo hunn ech schon iwwerholl dat Stéck Schäiss. Tschö. Noch 30 Sekunden. Wieso spillst du mat der Rous, Tina? Well ech kee Geld hat. Letzter Du lebender hues eng Waff, Verbündeter. du, du has eng Waff. Hä? Wann du Du has iwwert eng engem seng opgeraf. Läich leefs, riffs du deem seng Waff op. Ach so, ich wusste gar nicht. Dat hun ech jo gär mat der Ghost. Spike platziert. Ich bin echt angepisst. Das ist schéin, awer se, se bréngt net sou vill. Äh. Nochmal in den Kampf. Ich bin nicht müde. Ihr etwa? Los, los, los! Dat mécht mech richteg rosen. Kann ech net gebrauchen. Scheuchen wir sie auf. Mhm. Ja, die. Ja, natierlech. Du schon allein. Letzter lebender Verbündeter. Ich bin schon allein. Ja, lo bass de alleng. Deet mer leed. Schizo. Ah, oder? Spike platziert. Zieht ihn dann mal Frack fir een fir Kill. Boah, lass. Ja. War nach zu, zu Craig-Zeiten hunn dat. Okay, ich hab nur so 87 Granaten Ah, übrig. Wéi wa mer lo géingen opgehen, wat soll dee Schäissdreck dann? F6, 9. Oh, schon mech. Ah, Screen war aus, dann hunn ech mech vertippt. Ah, okay. Da! 55, so laang war ech och scho laang méi. Da spille si grad zu 4. Ja, da so man dat dach net! Oh nee! Geil. Dat mécht dat Ganzt jo nach schlëmmer. So. Spike in Mitte. Zu 3. Spike läit och do, lo net méi wahrscheinlech, awer. Ah, mat der, mat der Operator! Oder mat der. Ja. Dat am Lafen! Zäit mech am Lafen! War dat Drainer erëm? Nee, dat, wéi heescht et, Sky. Ah, Gott, ey. Ein Gegner übrig. Ich bin Ich euch melde auf der dat. Spur. Mell se alleguer. Gesamte Team, ne, geht net. Also, du kannst net d'Gesamtteam aneen. Sie haben ihr Du Bestes sinn se gegeben, oder? dout. Mag déi alle nicht. Gott sei geht den Teabagger. Wankt nicht. Wir sind Haben wir Valorant. gewonnen? Wir sind Kämpfer. Ja. Ich gi geckeg. Was schéiss du, Alter, meng Liewen. Komm, ech gi mol op B. Ja, ech fannen dat lo schued, dat du zou ass. Dat, dat war mer Ja, ech hunn ëmmer my place to be. Ja, mäin och. Ëmmer riit ausgelooss. Oh Gott, du hast all der 4. Ja, ah. An der Mëtt erëm, déi, déi Huren. Jetzt haben wir net mat menger Ult kritt. Barriere erschaffen. Waffe Spike hier. in Mitte. Waffe hier. Oh, zau. Unerwischt. Letzter lebender Verbündeter. Dat war awer richteg domm grad. Mein Revier, meine Regeln. Tja, da machst nix, da machst nix. Matchpunkt. Nicht sterben. Wenn ihr da Hilfe braucht. Ah, komm, ich ginn eng Echo. Ja, du hues Recht, ech weess och. Hire Matchpunkt. Einfach mal eng Echo. Kann awer een engem Inspektor kafen. Mee dir huet doch selwer Geld. Nee, et geet net duer. Geet net duer fir Schëld mat Spectre. Ech ginn se elo direkt pushen. Lauf, kleiner Knallkopf. Ja gut, da komm ich op B. Erledigt. Meine Ult ist bereit. Gegner in der Mitte. Gegner in der Mitte. Erledigt. Oh, schon noch zwei Hitpoints. 3. Ja, Mario BD, fick dich doch. Du bist doch schon so sus, so sus Name. Letzter lebender Verbündeter. Numm. Äh, Sass. Ne, Numm. So. 6, 7, 6 Phantom, 6, 7, 6. Spike platziert. Ass net wouer. Angreifer gewinnen. Eng packen ech nach op enger Map wou ech och kennen wann ech giff. Du hues déi do scho gespillt. Jo awer gutt, also also mir hat jo eng Zäit wou mer laang nemmi gespillt haten an do spille mer jo erëm Oh, bëssen. wéini war dat dann? Jo an déi hu mer deemools gespillt, awer säitdeem mir erëm ugefaangen hunn, hunn ech déi awer nemmi gespillt. Okay. Match gefunden. Ech hätt och elo gären einfach Géigner. Sou wierklech esou. Oh Gott. Mee da léiwer Fracture. Ich hab sowas von Bock. Dann nach léiwer Fracture wéi dat do. Oh, mir hunn e Viper. Dat gefält mer gutt. So Leute. Oh. Oh. Elo muss ech awer onbedingt an d'Bett. Has du den Ventilator grad un? Jo, ass ze haart. Jo, e bëssen. Ech héier déi zzzzt zzzzt zzzzt. Dat ass vill ze fir moi. Ech mengen ech kachen dem, dem, demnächst mol rëm Gebeess. Da, ech weess, A wéini mëss de deng ominéis Lasagne, vun där s de elo schonn zënter Woche schwätz? Äh, jo, déi, do, dat eent schléisst dat anert jo net aus. Gebeess akache mécht sech bal wéi vum selwen. Ist es okay, wenn ich die Tests heute mache? Du bist Uebst etwas an d'Dëppen, Zocker an d'Dëppen an dann, äh, dann heiansdo ze tëscht réieren, méi ass et net. Verteidigung. Oh nee, déi hei Map geet awer, muss ich auch soen. Hm. Und da sind wir direkt iwwerfuerdert mat 3 Punkten. Wéi wann s de engem Fliger géifs géifs spillen. Tut mer leed, ech héieren et net. Hm. Ech héieren et heiansdo dotëscht. B, mengen ech. B. Natierlech ni do, wou ech mäi Roboter histellen. B. Granate! Bis dann! Gegner bei C gesichtet. Einer für mich. Shit. Spike platziert. Ein Gegner. Oh nee. Oh, geht diffusen, das Chemie do. Oh. War dach selwer. You don't say. Oh gutt, dat ginn halt méi Punkte fir mech. Ah, guck mal, wien do op senger Plaz 1 steet. Äh, ech hunn zwee Kills. Äh. Zwee Null bis elo. Ja gutt. Ihr Phoenix hält sich für unsterblich. Ich zeige ihm, wie sterblich er wirklich ist. Sou, komm eng Speckronn man. Ich will euch kriechen sehen, das hört sich bis nur in einem Rammstein-Text un. Hm. Ah, Position aufgedeckt. Gegner bei B gesichtet. Gegner bei A gesichtet. Du hast gut gekämpft. Spike. Spike in A. Ein Gegner übrig. Leider keng Marke loskritt. Mee ech hu mäi Finisher gesinn, dat ass schéin. Bleiwen nach eng Ronn bei Spectre. Mengen ech och. Ech wëll den Finisher vläit nach eng Kéier gesinn. U sech ass se och ass se jo net schlecht. Se geet just net ganz wäit. Äh, oh Gott. Ah, cool. Schéier schon am Doppelrater bangen. Ja, dat ass eng Marshall. Marshall? Äh, ja. Operator kënnen déi nach net hunn. Ja, ja, okay. Ich hat lo, ich sinn dout. Ich hat's verwies. Wo kommen se? B? B, äh, A, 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 A. Spike platziert. Gegner bei A gesichtet. Granate! Jag sie hoch, Marsch! Letzter lebender Verbündeter. Ah, da war ich schlecht. Ich war auch grad schlecht. Nee, gut. Wie geht's euch? Alles gut? Hoffe ich doch. Hä? Okay, geil. Was hast du dann an der Runde virdru gespillt? Äh, eng, eng Guardian. Nee, Tina, zweet Ronn ass Spectre. Also nee, et war schon déi drëtt. Ah ja, okay. Pardon, hab nix gesagt. Wieso stehst du op menger Plaz? Ech hunn ganz Zäit op der Plaz. Ah. Trainer ass fort. Ein Gegner übrig. Spike in A. Spike ist da! Jetzt liegt's an dir, Marsch! Schnapp sie dir. Granate! Geht in Deckung! Je größer sie sind, desto mehr kracht's, wenn sie fallen. Dap, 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 dap. Haben wir uns nicht alle lieb? Blödes Ah, ich liebe das Viech. Dap, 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 dap. Oh, wat huele mer dann? Äh, eng, eng a Vandal. Eng Sandal. Oh Gott. Ja, et gëtt, dat ass spéit, dat ass spéit. Dat ass spéit a wat mäin, mäin Kapp de kacht. Äh, ja, natierlech. Oh Gott. Kommen se all B? Oh Gott. Ja, ja. Alleguer? Nee, äh, d'Reyna war lo mol B. Hm, ist geplant ginn. Ich mein op A. Spike platziert. Zu ziemlich lo féiert. Ich mein, dat war doch vläicht op enger éischter Plaz, wann d'Tina nach bësse sou weider mécht. Granate! Ein Gegner Komm, übrig. zieh Leine! Ja, oder dem, oh nee, de Mike nach net. Moshpit! Moshpit. Welch ein Frevel. Jo. Dem och nach d'Waff wechgeholl, dat ass schéin. Nice. Ihre Strategie analysiert. Totaler Witz. Nice. Vandal. Nice, So, nice, ech ginn nach nice. A dës Kéier. Nice, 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 nice. Ja, das ist ja gut. So kann, hei kann, ich kann immer C enke kurz ofdecken, da vun hannen riwwer geschlach kommen. Gefällt gut. Gefällt gut mir. Gut, gut, gut. Ne. Ah, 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 ah. Ja, ja, ech han Positioun. D'Viper gëtt zwar all Kéiers d'nämmlecht geholl. Ja. Cool. Spike in A. Ein Gegner übrig. Spike bei A gesichtet. Du standest uns im Weg. Oh, Gina! Das ist Schön. roll. Nice one. Boah, ech brauch mol keen neit Schëld ze kafen. Ja, ech brauch just en neie Bot ze kafen fir 200 an wat dat. Esou gefält mär dat. Ech sinn Zweetleschte mat enger KD vu 5, 2. Hunn ech kee Problem domat Zweetleschten ze si mat esou enger KD. Fannen ech ganz ok. DC Strange kéint nach e bësse méi Gas ginn. An sech net all Kéiers vun der Marshall huele loossen. Meine Ult ist bereit. Fuck, de Phoenix huet op mech gewaart. Spike. Geil. Dat du gesinn. Ja. Okay, Phoenix deckt op jidde Fall lo hire Spawn. Dat äh, muss ich mir merken. D'Reyna kënnt eriwwer op iwwer C an de Phoenix deckt deckt den Spawn. Alter, hei 3. Machen wir es anders? So weiter? Sag Ich schon. kann eins kaufen. Ah nee, d'Schëld muss ech awer vläit kafen, dat ass kaputt. Kapott. Eventuell. Eventuell, ja. Ah, fuck, wéi vill Auer muss dann opstoen? Da muss halt ee Wecker stellen, wat soll et? Mäi Wecker läit niewendrun an der Kummer. Hä, wisou? Oh Mann. Also, oh Gott, Zölle. Lauf, kleiner Knallkopf. Wollen wird man wohl noch dürfen. Kommen da relativ vill op C. Ah, Woch. C. Planting C. Spike platziert. Fuck! Ah, nein! Ein Gegner übrig. Leute. Pass op, pass op, pass op, pass op. Do, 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 hier steet mengen ech, mengen ech am Tunnel. Riets, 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 riets. Mengen, do stungen als lescht. Nee, net so. Do muss elo eppes passéieren. Kein Entkommen! Ja. Letzter lebender Verbündeter. Krass, wenn ich jetzt sterben würde. So. Uh, Scheiße, dat war hart. Sterben. Wenn ihr da Hilfe Awer dat war eng gutt Ronn. Das war gut so. Das war gut so. Du muss nei kafen. Schued. Kéis hei mat 11 4 Mann, mat 11 4 Mann. Den 11 4 Mann. Sinn einfach hei. Eng Maschinn. Ich bin doch keine Maschine. Maschine. Ja, ja. Ah, so dat dach lo net an all Ronn. De GLP deen huet och ëmmer zu jidder eng Maschine, Maschine gesot. Lauf, kleiner Knallkopf. So eine Maschine. B. B. B ass mol een. B wéi gebumst ginn. Gebumstag. Ein Gegner übrig. Hab ich gewusst, dass er auf B kommt. Hab ich gewusst. Hab ich gewusst. Hab ich. Was zum Durchstellen hei. So. Gewier. Hey, den DC Strange huet grad puer, puer säfteg Kills gemaach. Saftig, ja. Saftig, knaftig. Naja. Ja, Tina. Kuckt eis KDen un, wéi geil ass dat da bitte? Alleguer positiv. Schnapp sie dir. Ja. Jo. Mach mech net duercherneen hei. Zerpushen. Zerpushe, lo gi hier los. Klappe zu, Affe tot. Ah, de Phoenix, dee kënnt erëm. Spike in A. Schon noch drei Hitpoints. Ihr seid hilflos. Ja, mega. Ina, wo hues du da elo higeschoss? Spike platziert. Ein Gegner übrig. Nee, nee, dat ass do an den Dingen eragelaf. Ja. Letzter lebender Verbündeter. Dat ass nämlech dat, wat geplant huet. Ech brauch e bëssen, ech brauch e bëssen Info. Merci. Do hunn ech et, do hat ech, ja, ech hat och elo net gesot, dat do steet. Ech hat gemengt, géif nach am Tunnel stoen. Ja, ech hat e bësse gehofft, d'Tina kéint mer soen, wou et géing stoen. Tina, da kanns du mir roueg soen, ne, wou et hirennt. Dat ass wéi, wéi wann ee bestuet ass, Tina. Kommunizéieren. Firwat? Well ech et net sinn an der dat soen? Dat muss ich awer wëssen. Soss gëtt dat näischt. Oh ja! Kaméidi. Oh, za. Oh. Spike in A. Jetzt haben ech mam Schockpfeil kritt. B ass kee méi, ne? Weess et net. Ech gi mol zeréck kucken. Ech mengen net. Mäin, äh, mäin Geschütz steet nämlech nach. Ein Gegner übrig. Geht in Deckung! Ah, okay, do. Okay. Ah, dat war domm. Dat Den war ultra huet. domm. Mee dee hat elo direkt kéinten hannert et goen, ne? Bäume dich nicht gegen uns auf. Oh, Ja, gut. Tina, den wollt ich mal huelen. Pech. Ich brauch Kills. Letzte Runde in dieser Hälfte. Wir können danach nichts mehr mitnehmen. Ah, fully equipped hei. Ech kann mer och elo nach eng Kéier, ech kann mer den Orb do hannen nach, wann se elo net C Ech kommen. war pro Ronn zwee Kills, dat ass äh, guer net sou schlecht. Wat han se gesot? Lescht Ronn, ne? Ja. Ja. Drëtter Halschent. Gut. Ah, dann huele mir zu zwee B, dat ass och eng gutt. Lauf, kleiner Well dat ass och okay, mir kënnen dat jo och zu zwee maachen. So, dann. Äh, déi komme B, kënnt mol een op d'mannst. Ah, dat ass ëmmer de selwechten, dee mech kritt. B. Ja. Spike platziert. Ah, och. Déi Nerven. Oh, fuck. Meine Ult ist bereit. Den oder Zova? De Sova? Zova. De Sova. De Sova. Letzter lebender Verbündeter. Jetzt geht die Party ab. Ein Gegner übrig. In die Luft gejagt. Dat war knapp, Mann. Seitenwechsel. Wer sich nicht konzentriert, Das war knapp, Mann. durch, wenn es vorbei ist. So, Gecko. Yes. Véier Ronnen nach. Véier Ronne muss mer nach gewannen. Easy peasy. Dat soll ech lo léiwer net. Ja, du, an du hues et gejinxt. Gutt, Tina. Comeback? Fragezeichen. Ja, ech maan aus. Ja, et ass ok. Wann s de dono Riot schreifs, jo sorry datt ech gequit sinn, awer et huet ee vun eis et gejinxt, dann da soen se ok. Da kanns du och, sou kanns du och aus engem Ranking Match eraus. Ja. Ah, déi pushe bëssen, ne? Ja, si mussen. Déi komme vun hannen. Bam. Ein Gegner übrig. Den ass am Fong ganz cool, den. Ech hu mat enger Granat zwee Stéck gekillt. Nice. Wéi ech na méi déi mat sengem Monster. Gecko, ech fand den am Fong mega geil, Mann. Am Fong ganz geil. Zeit zum Wiederaufbau. Ja, de Gecko ass och cool. Was sind das fir Ronnen? Ronnen fir Champions, du. Moar de Moie gëtt erëm Frühstück fir, fir Champions. Réit Ee. Nö. Granola. Mat Mëllech. Kurz gucken, okay? Mm. Ah, hier geet nach eng Echo. Okay. Ja, bon, Granola. Dat op, op Däitsch géif soen Hafer. Äh, Gedöns. Haferflocken. Ah. Hä, Haferflocken ass dach kee Granola. Nee, eigentlech net. Dach. Nee. Oh. Also hei ass äh, 100% Hafer dran. De Sova an den Roboter do. Komm vun hannen. Ja. Oh, do kommen der 3 vun hannen. Ech hunn net ee kritt. Net pushen, net pushen, net pushen, net pushen. Don't push, don't push. Ein Gegner übrig. Wow. Propper, sauber. Mega geil. Hast mich schon überholt. Du hast mich überholt. Auch bei zahlenmäßiger Überlegenheit ist alles möglich. Wuasch, du. Bei mir lebt grad net méi. Wat ass dat do? Ech hu eng Kéier an, an de Mikro gerappt. Ah, mee bei dir kléngt dat ëmmer wierklech wéi sou hallef Katze, gell? Wéi wa sou Stécker mat eropkommen. Dat héiert sech awer och just um Mikro sou un. Fuck. Fuck. Ah, ah, wow. Fucking DC Strange huet wierklech kee gudden Aim. Aber egal. Kill ass Kill. An och schlecht, äh, schlecht, äh, schlechten Timing. Do war awer elo bëssen uff. Gemeinsam werden wir sie unter ihren Vergehen begraben. Ech géing einfach elo nach eng Kéier A goen. Ech ginn emol A goen. Bochum, ich komm aus dir. Ech muss eng Echo man. Seriö? Krieg ich ein bisschen Beute? Oh. Mee ech. Äh, nee, ech man eng mat engem klengen Schëld mat Respekt an dat déi ass e bësse besser. Nee, wa mer elo zwou, nee, wa elo, also eigentlech ass da besser jidderee geet Echo. Nee, dat hei ass eng hallef Echo. Ass eng hallef gebaken. Ja, déi komme rëm vun hannen, ne? Ein Gegner übrig. Okay. Oh, geil. Ja, Mm, Kills. Schéin, Nicht schéin. gut. Meine Ult ist bereit. Ah, dat geet net méi duer. Matchpunkt. Wir machen sie fertig. Ein für alle Mal. Ja, dat ass e bëssen eng lame, e lame Finisher an ass e bësse kleng, bëssen onopfälleg, awer. Awer e Finisher. Awer e Finisher. Ech meng, ech bleiwe bei der Spectre, déi, déi ass e bëssen onopfälleg. Wéi onopfälleg? Ganz ruhig bleiben, so überlebt man. Kuckt e mech u mat senge brongen Aen. Alarmbot steht. Botti los. Hm. Fir TikTok gesinn Meine Ult ist vun bereit. engem deen op äh, eng Werbung aus de 50er reagéiert huet. Déi war liicht rassistesch. Du bist net zoufällegerweise Retztine. Mach's gut. Ein Gegner übrig. Geil. Schéin. Ey, an domat bass de éischte Case, 22 10. Bochum, ich komm aus dir. Okay, da ginn ech nach an eng Ronn Starfield. Tina, hues du eppes géint den Herbert Grönemeyer? Wat ass denn do lass? Dat Lidd, dat kéints de och op Déifferdeng ëmdichten. Dein Puls klingt metallisch, singt en. Hallo, wéi ech erëm Finsdorf, ich komm aus dir, Finsdorf. Wou war Finsdorf nach méi? Dat war de Stromberg. Ah, okay. Äh, so, Finsdorf ëmdeponéiert gouf. Man könnte das ja auch mal umdichten. Finsdorf, ich komme aus dir. Ja, Starfield kéint ech och nach eng Kéier ran. Awer Ja. net méi laang. Ja, mee ech si lo, ech si lo opgeputscht, ech si lo voller Adrenalin. Tschüss. Ciao, Tina. Adrenalin. Ciao, ciao. Ja, den huet awer och lo misse reagéieren. Den huet awer lo missen aus sengem Eck do eraus. Ja. Hätten och soss maache sollen. Ey, dat war eng cool, dat war wierklech, dat war eng schéi Ronn. Hast du de Babyphone nach? Nö. Dach. Gutt, dass mer dat eng Kéier gekläert hunn. Häls du de Babyphone nach? Nö. Dach. Gutt. Schéin, dass mer eng Kéier driwwer geschwat hunn. Läit Bochum? Dat misst jo dann am, iergendwou am Ruhrgebiet leien. Scho sou vill. Äh, Bochum. Stadt Bochum. Maps. So. Ja, ech gesinn do schon en, en, äh, eng Zeche. Um, op dat éischt Bild, was gesäis, ass direkt eng Zeche. Schi geckeg. Finsdorf, ich komm aus dir. Finsdorf, ich häng an dir. Oh, dat läit direkt, Wow. direkt bei Gelsenkirchen. Ah, ech hat geduet bei Finsdorf. Gelsenkirchen? Dat ass ja wierklech en Dreckslach. Ech sot der et jo, ech sot der jo, dat ass en Dreckslach. Dat ass wierklech dat, do fënns du keen Hotel, dat ass jo schlëmm. Also dat ass jo net mol esou, datt d'Leit soen, ah, do fënnt ee, do fënnt ee wierklech net gutt Hoteller. Nee, do fënns du wierklech, do ass jo keen Hotel, Ah, ech war, näischt. ech war zwar an engem, an engem Hotel, dat war wierklech net schéin. Nee, a wann s, wann s eppes fënns, dann ass et wierklech, boah. Et war sou, sou aus de siechzeger oder siwwenzeger, et war einfach sou en Héichhaus mat engem riesen, riesen Raum, wou s de moies giess hues. Ech hu lo en Hotel geholl, ech mengen, wéi, wéi heescht dat, Oberhausen, mengen ech ass et. Ja, Oberhausen ass ok. Dat ass och do an der Géigend, ne? Jo, jo, dat ass net wäit vun do. Jo, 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 do Gelsenkirchen, Oberhausen, Bottrop. Bottrop, Kirchhellen. Dat ass dann een anert. Awer Gelsenkirchen ass wierklech esou eng Stad, du sees der, hei hat ech, also hei hat ech och nach ni de Bauch wéi, ja. Ja, mee dee ganzen Eck ass och Duisburg, dat ass jo alles esou e bësse wéi de Minett hei. Also lo awer. Ja, äh, Lo fahren ech hei vum Glawen of. So, déi hu jo. Wat hunn déi da fir e Schëff? Wat ass dat da fir e krasst Frachterschëff? Dat neem ech mit. Ah, okay, ech hat gemengt, du wiers nach ëmmer an, an Duisburg. Dat neem ech mit. Wat ass dat da? Dortmund. Kuck mol an eng Kéier, an eng Kéier, kuck eng Kéier mäi Stream. Ja. Bochum! Ech komm aus dir. Ähm. Wo war dann méi Täscheloot? Twitch. Starfield. F gedréckt halen. Also schon mein Kostüm net un. Ech keng Täsche. Ass, äh, ja, dat ass eng. Dat ass e krasst Schëff. Ech hunn och e Schëff geklaut, dat ass einfach mega lues. Kuck der dat un. Ja, dat ass schon en Täissel, dat do. Das nehme ich mit. Das nehme ich mit. Guck dir das mal an. Hier liegt einfach eine Couch. Hier liegt einfach eine Couch. Weißt du was? Die nehme ich mit. Ech gesinn, du waars beim Coiffer, richteg? Ja, ech sinn, ech sinn awer net, äh, Net gestylt. Unzugänglich. Hallo? Warum? Hallo? Das denn? Oh mein Gott! Ech gi geboxt. Ech mal einfach eng Hand op de Kapp ginn. Scheiße. Nee, nee, ech bleiwe bei menge Forscher, mengen ech. Ja, da mu ech muss dach iergendwéi, also iergendeppes muss ech dach elo Ah, hei. de Revolver do hues de awer wahrscheinlech nach vun hinne kritt, he? Nee, deen hat ech virdru scho fonnt. Ah, okay. Ah, hat lo an de Szenario gepasst. Dat heescht, du gees Kopfgeld sammele wahrscheinlech. Ja. Outfit Techniker, so, wat hu mer nach? Die Technik. Ech muss, ech muss, ech muss, ech muss dee Liter Waasser do erëm lass ginn. Ech sinn hei erëm do. Uah. Schnaps. Schnaps. Notizen. This is Vanguard Moira. Sorry if I had to reclaim some UC property, but this whole star yard is overrun. I've patched up my ship and I'm heading to Neptune. going to put in another request to get the fleet out here to deal with these Finding valuable spacers. stuff like But this, for until some then, reason, never gets if old. any of you thugs are listening, I'm the damn ghost stealing your stuff in the night. Clear out while you have the chance. Wieso ass dat Schëff dann unzugänglech? Leute, ech wëll dat do. Guck mal, wat dat fir eng Bréck huet. Yes, da ass Starfield. Leute, dat ass net okay. Ech wëll dat Schëff. Hm. Ja, Leute, ich weiß nicht, du. Ich weiß nicht. Sanko. So, Schnellreise. Ginn déi ganze Wee net enke zeréck. Sind sie denn wahnsinnig? It means um, more than enough. As in Koroko has a Moment. Oh nee, war déi lo do ënnen? Oh Gott, wéi domm. A lo muss ech awer de Wee erëm zeréckrennen. Ja super, das ist ja funny. Ja, das ist ja funny. Tja. Hätt ee mol als éischt gekuckt, dann hätte man das jetzt gewusst. So. Kuck mer mol wat ech lo nach rappen bis bis dass de ëmfäls. Staark ëmfalen. Ech hunn och d'Fënster opgemaach, dass e bëssen bëssen Loft hei erakënnt, ass bëssen waarm. So. Wei ech mat mengem riesege Schraff Kraftschëff Frachtschëff. Ech wëll eng ech wëll eng Weltraumschlacht, wat ass dann hei? Verstinn ech awer net, dass du wierklech nach keng Schlacht has. Nee. Salut, ass dat Starfield? Freet de Panesch. Jo, ech hu schonn drop geäntwert. Ah, du hues schonn drop geäntwert, oh, okay. Muss och elo nach eppes ëmstellen hei. Ech hat, ech hat gesinn, äh, Diablo 4 huet manner wéi 700 Streamer. Ass net déck, ne? Äh, Zuschauer. Nee. Wat huet der wahrscheinlich momentan äh, vielleicht lo e bësse méi, awer schon engem Video gesinn, ist, ja. Et sinn halt einfach grad e bësse méi interessant Saachen do wéi Diablo. Ja, Diablo ass elo net sou interessant fir nozekucken. Hmm. You handled yourself well. Find anything interesting? Let's Ja, see what okay. we have here. Hmm. Interesting. So, their ship was Ab stolen Ultra from kann ech the awer net Hope Tech spillen. Dat factory. ass äh, Whoever pulled that off must have been one hell of a shipjacker. do Well, I gesäit guess someone really ganz wants that komesch bei farm. mir aus alles. Speaking of which, let's get back there and let Miss Wagoner know that she's safe. For now. Missioun aktualisiert. Sou, lo baue mer nach bëssen. Äh... Ech den Dialog hei nach misse féieren, éierlech. Kann ech lo dat Schëff mathuelen? Leute, ech wëll dat Schëff. Putain. Äh, wann du Eise brauchs, um Mars léisst sech gutt Eisen ofbauen. Okay. Wéi kommen ech an e Schëff eran, wou ech net erakommen? Ech weess et net. Ja, du brauchs Schloss knacken, awer äh, irgendwie méi eng héich Stuf. Hm. Also Mécht ass kee net so Sënn. einfach. Ech hunn deen, deen d'Schëff gehéiert hunn, ech do ëmbruet. Dee misst dach d'Schlëssele bei sech hunn. Dat muss dach esou funktionéieren. Bei Skyrim war dat anescht geregelt. Do konns du och probéieren d'Schlass ze knacken, mee et war halt da vill méi schwéier. Ja. Ech mengen bei Fallout och. Okay, wieso kriegen ich dat Eisenerz do net ofgebaut? Wat ass dat do? Ah. What happened? Did you find those men? I'd always heard the Freestar Rangers were dependable, and now I've seen it firsthand. So who were they? And why do they want my farm? Hope Tech? The cargo ship company? Sorry, I don't know anything about that. They say the Rangers always get their Äh. man, so to speak. I'm sure you'll feel Ja, it. I can't thank you enough. Misst doch alles hunn. I'd hate to be remembered as the wagoner who couldn't hold on to the farm that's been in the family for so long. Kehre zu Lylat zurück. Ja, déi hunn ech da fäerdeg. Of course. All the same, I'm grateful. If you have any more trouble, give us a Ah, call. 9, We're okay. in system, so it won't take long Feelt to mir nach get een something Eisen. All right, deputy. Let's get back to the rock. We need to report this to the marshal. Finsdorf, ich komm aus dir. Finsdorf, ich häng an dir. Ja, ech muss. Ech kéint och äh, Stromberg nach eng Kéier kucken. Stromberg geet ëmmer gutt fir dotëscht eng Kéier. Mee ech fanne Stromberg ass awer och deelweis richteg onangenehm fir ze kucken. Jo awer onangenehm gutt, also onangenehm witzeg. Jo mee dat onangenehmt dat hat ech zum Beispill bei The Office net an. Parkour. Ah, Parks and Recreation, dat war och richteg gutt. Mee dat ass iergendwann vun Netflix verschwonnen. Ja, dat ass wierklech schued. Ech wollt mer déi eng Kéier all op Blu-ray kafen. Wou de Ron Swanson, wou d'Sa de PC an d'Poubelle geheit, dat ass och esou eng legendär Szene. Wann d'Sa op eemol ufänkt den Internet ze begräifen. An am a bei dem vegane Stand am Geschäft einfach bei de vegane Speck an d'Poubelle geheit. One more. Noch. Another one. Ja, ja. Ah, den Dénge spillt jo do mat, wéi heescht en? De Chris Pratt. Ja. Eines deiner Schiffe ist nicht registriert. Du musst das Schiff registrieren, um es modifizieren oder verbessern zu können. Wat ass dat do da fir e Schëff? Wat huet dat do dann? Hülle, dat huet vill Hülle op alle Fall. 4 Crewplazen, dat ass scho mol net schlecht. Äh. Fracht 220, dat ass och net esou vill dofir dat d'Schëff esou grouss ass. Und das auch relativ lues. Mee ech hunn jo lo alles. Mann. Ech hat d'lescht Kéier e Video gesinn, wéi anscheinend Dark Souls oder insgesamt From Software Spiller ähm, de Leit mat Depressiounen hëlleft. Well Okay. se sinn do eppes agaang, dat war mer am Ufank nach guer net esou bewosst. Vill Leit empfannen déi Welt, déi do geschaf gëtt, eng Metapher zur, zur Depressioun. Okay. Well déi, déi Wiesen, déi jo do ronderëm lafen, dat si jo alles Hollows. An dat si jo déi, déi d'Hoffnung verluer hunn. Déi ginn dann Hollow. Ja. An wann s du selwer als Charakter d'Hoffnung verléiers, gëss, an dat ass d'Gefor jo an der Welt, gëss du och zum Hollow. Also dat ass esou d'Lore, ne? Oh, ja, okay. Dat heescht, du bass ëmmer dobäi, egal wéi schwéier et ass an egal wéi, jo, hefteg dat alles gëtt, probéiers et ëmmer erëm, ëmmer erëm, bis dass de et packs. An sou beim, beim Bonfire ähm, operstoen hunn, hunn d'Leit mat Depressioune gesot, ass wéi wann, wéi wann s de moies äh, all Moien opstees Oh, an ja, dech all okay. Kéiers erëm virun deenen, virun den nächsten Herausforderunge stells. Okay, cool. Jo, war schon schlecht fonnt déi Metapher. Der Turm. Starfield ass mer einfach de PC ausgaang. Tschüss. Ja, einfach pop, fort. Das ist zwar net sou bugfest, wéi ech dat elo eigentlech vu Bethesda gewinnt wier, ne? Nee, an ech hunn och déi Bugs, wou d'Leit sech ëmmer sou, äh, d'Leit bëssen de Geck driwwer maachen, hunn ech scho net vill gesinn. Ech freeë mech awer schonn op d'Mods, déi kommen. Dat gëtt nice. Hei war mer erop, ne? Ah, hei ass et erop gaang, sou war's. Mat Dénge vun Bethesda ja. Wow. Äh, wéi heescht nach méi? Prey. Mhm. Ja, Prey wollt ech och ëmmer, wollt ech och mol eng Kéier spillen. Dat hat ech duerchgespillt, dat war cool. Mee do soen d'Leit och den éischte wier besser. Deen ass awer och schonn zimmlech al. Et huet jo och guer näischt mat dem, et huet jo och guer näischt mat dem ale Prey ze dinn. Nee, Et huet guer näischt domadder ze dinn. Mee do war den Ufank, den Ufank war esou gutt do. Wann s mierks, dat deng ganz Welt nëmme Fassad ass. Huet e bëssen eppes vun hei Jim Carrey. Kann ech dohinner fléien oder muss ech dohinner mech porten? Ah, vergiess et. Oh Mann, vergiess et. Ass e bësse schued, datt déi Saachen ëmmer esou wäit wech sinn. I was in that unit for a while. But it was disbanded decades ago. Nee, net op de Mound. Battle of Nira. What's left of it anyway. Hell. An wéi fléien ech da lo dohinner? The Hope Tech factory is in Hope Town on Polvo. Nia Kalu's our ranger stationed out there. Ja, Reisen, da muss ech awer am She can Mound landen, introduce oder you to wéi? Ron Hope, the president of Hope Tech. He might be able to help you find the thief. Just make sure you stay on his good side. He's on the Council of Governors, and they're the ones we answer to. Ah ja, Tatsaach. Boah, ass dat do da fir eng Raumstatioun? Leck mech am Aarsch. I'd praise that kind of dedication, but you need to maintain a sense of perspective here. Our authority and our power comes from the Council of Governors. Remember that. This is your assignment now, Deputy. Work with the other Rangers. Find out what you can about those men on Montera Luna. Meantime, I'll look into a Ech hat mam Undok et net sou richteg verstan um Ufank mat den bei den Raumstatiounen. Okay. So. Gemengt op op dat misst een awer manuell man, mee nee. Nee, hier passiert nix manuell. Äh, Jobangebot, Chefassistent. Wir suchen einen hochmotivierten Chefassistenten oder Chefassistentin. Häss jo kéinten gendern am éischte Saz. Fähigkeit zum Multitasking. Ja gutt, ech ginn erëm. Der Boss bittet dich um einen Whisky Neat. Was bedeutet das? Es ist eine Fangfrage beim Arbeit. Bei der Arbeit gibt es, gibt es ein Alkoholverbot. Mhm. I want to do your business. How about I just show you instead of tell you? Ech, ech muss hei grad Be Bewerbungsgespräch hei halen. Tun. So, schon lo Cowboy-Helm op. Cowboy-Helm. Ech war dabei, wenn der Rubrik haben natürlich Cowboy-Hut. Aha, äh, dein angetrunkener Boss kontaktiert dich mit. Was sind das denn für Froen? Upsi. Zurück zum Hauptmenü. Okay. Wierklech, muss ech lo rëm zeréckfléien? Jo, mee da bleiwen ech dann eng Kéier kuerz hei. Kucken ech mech hei eng Kéier ëm. Boah, dat do si fett Schëffer. Alter. Dad, do you think Solomon Coe would have liked me? Sure. Everybody. Oh mein Gott. Dumm. oh, wie dumm. Oh, ich hab mir was vergessen. Well, if you listen to your grandpa. Your next stop wouldn't be the Charybdis system, would it? We got Alter, der größte Fan, den ass zwar, ähm, den huet mer bis elo nach kee Cadeau gemat. Mee en ass awer och elo Crew op mengem Schëff. Okay, now remember, Solomon was from an earlier generation, so it's not gonna be on a slate. Big bundles of paper is what we're after. Oh, no. Jacob. Of course that old mule saw this coming. He's just a bitter old man, interfering in what's none of his business. That we do. I was hoping to avoid the estate when we landed. Cora's gonna be so mad. We really gotta do this. Déi Ranger déi erënnere mech awer e bëssen un wéi se geheescht Siedler aus Fallout 4. Nee Pioniere oder sou. Ech weess et net méi. Ah Minuteman, sou hunn déi geheescht. Minuteman. Richteg. He's my dad, okay? We're not exactly on friendly terms. He probably figured I'd come for the maps at some point. Got ahead of me. Family business just wasn't something I Oh. wanted to get into, you know? Ui. Yeah, well, sorry I'm such a pain about it. No forgiveness. Uh, an between me kriss and och my nei old ans man. Falscht hei. It's uh co-tradition. All right. Shall we? So, lo fléie mer op déi nächst Plaz an der maachen ech aus. Also ech brauch net op déi nächst Plaz ze fléien, dat ass nach op dëser Map, äh, op dësem Planéit. Lul. Oh. Okay, bëssen e Bug hat ech awer elo. Ah, ech hat awer och virdrun een. Sot ech hat déi Läichen nach am Raumschëff leien. An du wann ech an der Ego-Perspektiv geflu sinn, hat ech Speen vun der enger Läich viru mer hänken. Dat ass ja schéin. Dat war immens. Okay, this was a mistake. The only mistake I'm seeing here is you. Bringing your constellation lackey here instead of my grandmother. Come to help Dicke Kéis, déi net läschen am beschten. You're not getting those maps. Full stop. Ass och fies, ech muss all d'Bewerbunge läschen ausser meng eegen. I got just as much right to those maps as anyone else in this family. That's exactly right, Sam. We all share Solomon's legacy. Only So, some of us gi are mer around erëm. to live Ciao. up to it, and some of us aren't. All right, that's enough. Come on, let's you and I talk. In private. Hmm. Welcome home, Sam. Make your visit short, okay? It's what you do. Give me a sec. All right, let's talk options. Okay, that's not bad. Just uh, give me a minute to brace myself, okay? Round two with the old mule can be even worse than round one. Next time you talk to Jacob, tell him I want a word with him. That'll be our cue. You slip away and I'll keep him busy. What is it this time, Constellation? Well, that's not your decision, is it? It's co-property by birthright. It stays here. Well, it's not your place to butt in. Not liking your attitude. Solomon did more than just take off when it suited him. Easy peasy, 3000 Credits fir esou een einfachen Job. Ah, dat ass elo net vill, ech hunn der bal 26.000. Yeah, that's right. I'm not leaving until I get what I came for. Ah, de Globus matgeholl. Schéin. Das, den hat vill Wert so. Ja, mir sinn awer schwéier. All right, let's see if we can find the empty nest. All right, let me think. The way I heard it, the readings he was getting were normal at first, then they bottomed out. And no creature, alien or otherwise, would dare step inside. There. Found it. Oh boy. Hmm. That's a problem. First, it's in the middle of the frontier, which we already expected. No problems there, but the usual tussling with alien wildlife. But the empty nest is a cave right in the middle of Shaw Gang territory. Same outlaws who held up Galbank. Hey, if they're willing to trade, all the better. But the Shaw Gang is a shoot first kind of outfit. All right, time's a wasting. Let's get to that cave. Ech fand witzeg, dass mer am Haus vun sengem Papp hei grad driwwer diskutéiert hunn, während nodeems ech d'Quad geklaut hunn, diskutéiere mir am Haus, wat mer elo mat der Quad maachen. Fand ech gutt. An säi Papp steet quasi niewendrun, sou, Hallo, ech héieren iech, hutt Är se nach all? Witzeg, du hues iwwer eng Kaart geschwat, déi kinnt ech och hunn. Okay, wou ass dat do elo? Ech, do, dat ass net do. Ass der och opgefall, dat der ënnen, wou d'Ausdauer ugewise gëtt, gëtt jo och de Planéit ugewisen, wou s grad bass. An do gëtt och ugewisen, a wéi enger Dageszäit s de grad bass. Okay. Ma ja, du hues jo do déi hell Säit an déi däischter Säit. Ah, hat schon net esou opgepasst. Awer jo. So. Oh Gott, de Governor hei, dee gesäit aus wéi den hei Red Bull, den den Herr Dokter Helmut. Oh nee, dee wëll ech net gesinn. Dach, dach. Dee wëll ech net gesinn. So, Stream ass fäerdeg, merci fir d'Nokucken.